Ih hnoi za'gengh haiz longx hnyouv haic, duqv yiem naaiv caux mienh muoz-doic jiu tong. Mbuo Iu-Mienh fingx maiv maaih ganh nyei guoqv, maiv maaih ganh nyei ziouh dingh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc faatv nzaanx mingh yiem ziex norm guoqv, ziex norm ziouh dingh, yiem ziex diuh suang-suiv, yiem ziex norm geh zorng, yiem ziex norm mbong. Zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh yietc zungv m'daaih yiem wuov mbong zaangc. Nqa'haav cingx daaih maaih deix njiec dongc zaangc yiem, zuotc dongc zaangc nyei janx, lorz nyanc lorz hopv maaiz maaic hnangv dongc zaangc nyei janx nor. Ih zanc maaih mbuo Iu-Mienh camv nyei yiem dongc zaangc. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh maiv maaih ganh nyei guoqv, maiv maaih ganh nyei ziouh dingh yaac baac, mbuo cin-maanc maiv dungx guangc mbuo Iu-Mienh nyei waac. Mbuo oix zuqc goux jienv mbuo Iu-Mienh waac caux mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx. Se dongh longx wuov deix leiz-fingx. Maaih nyungc baav mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx maiv benx maiv horpc nor guangc nqoi. Mv baac dongh longx wuov deix leiz-fingx mbuo horpc zuqc siou, horpc zuqc liouh jienv. Loz-hnoi mbuo yietc zungv Iu-Mienh m'daaih yiem Kaeqv Ziuh. Mv baac nqa'haav maaih deix Iu-Mienh suiv cuotv Kaeqv Ziuh mingh yiem Jaav-Zei Guoqv. Maaih deix yiem Laauh Guoqv. Yiem Laauh Guoqv nyei Iu-Mienh maaih deix aengx suiv jiex Taiv Guoqv. Mv baac mbuo Iu-Mienh gauh camv corc yiem Kaeqv Ziuh. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh gorngv, mbuo Iu-Mienh fingx m'daaih goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv. Eix leiz se zunc gemh dauh, zunc liangx-ndeic. Mbuo Iu-Mienh fingx maaih deix maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh mbuo maaih waac naaic camv nyei. Ninh mbuo naaic camv diuh jauv-louc, naaic camv nyungc jauv. Mv baac yie maiv haiz haaix dauh naaic jiex maanc muotc ga'naaiv nyei gorn-baengx. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh maiv naaic taux maanc muotc ga'naaiv nyei gorn-baengx? Yie ganh hnamv daaih m'nziex maiv maaih haaix dauh hiuv duqv naaiv deix jauv-louc. Ninh mbuo cingx daaih maiv naaic, weic zuqc naaic yaac maiv maaih haaix dauh haih dau. Mv baac mbuo Iu-Mienh fingx maaih mbuo nyei gouv. Mbuo Iu-Mienh nyei gouv gorngv, faam-gorx zeix lungh, faam-dorc zeix ndau. Faam-dorc gauh jienh faam-gorx. Faam-dorc cingx daaih zeix duqv ndau-beih jangv haic. Mv baac faam-gorx lueic haic, zeix lungh daaih hepc haic, gomv maiv gormx faam-dorc zeix nyei ndau-beih. Hnangv naaic faam-dorc oix zuqc zorqv sim cunx jienv ninh zeix daaih nyei ndau-beih, yietv baeng ninh zeix daaih nyei ndau-beih nyauc daaih. Ih zanc cingx daaih maaih mbong, maaih horngz, maaih ndoqv, maiv yuonh. Naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei gouv. Yietc doic gorngv douc jiex yietc doic. Mv baac mbuo maiv maaih sou fiev jienv naaiv deix jauv-louc. Naaiv se benx mbuo Iu-Mienh nyei gouv gorngv daaih. Za'gengh nor, yiem naaiv norm lungh ndiev maiv daan mbuo Iu-Mienh ganh hnangv, corc aengx maaih ziex ziex fingx Janx. Ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei gouv gorngv daaih yaac maiv doix mbuo Iu-Mienh nyei gouv. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv haaix fingx Janx fai mbuo Iu-Mienh gorngv nyei gouv gauh zien? Ih hnoi yie tov naaic deix gorx-youz dorc nziex. Yie oix naaic nyei jauv se naaic taux maanc muotc ga'naaiv. Maanc muotc ga'naaiv naaiv joux waac nyei eix leiz se dongh mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei caux mbuo m'zing mangc maiv buatc nyei ga'naaiv, ninh mbuo ganh cuotv daaih fai? Fai maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih? Za'gengh faam-gorx faam-dorc zeix ninh mbuo daaih fai? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei gouv caux ziex ziex cin fingx Janx nyei gouv, haaix dauh nyei gouv gorngv daaih gauh zien? Mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc maiv buatc nyei ga'naaiv da'yietv nyungc se nziaaux. Maiv gunv mbuo mangc maiv buatc nziaaux mv baac za'gengh maaih nziaaux nyei. Mbuo yaac haiz nziaaux buonc mbuo nyei sin laangh, buonc ndiangx nauv, buonc biauv mbaang. Mv baac mbuo mangc maiv buatc nziaaux. Da'nyeic nyungc ga'naaiv mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc se mienv caux janx-daic. Maaih ziex ziex dauh mienh zuqc janx-daic zoux haeqv ninh mbuo. Maaih deix haiz janx-daic nyiemv, maaih deix haiz janx-daic jatv, maaih deix haiz janx-daic kenv jaang, maaih deix haiz janx-daic gorngv waac, maaih deix haiz janx-daic fiuv, maaih deix haiz janx-daic baaux nzung. Mv baac zuqc janx-daic zoux haeqv naaic deix mienh mangc maiv buatc janx-daic. Da'faam nyungc se hnyouv. Mbuo gorngv maaih deix mienh hnyouv longx, maaih deix hnyouv waaic. Mbuo yaac mangc maiv buatc mienh nyei hnyouv. Ndie-sai haih paaix mienh nyei ga'sie mv baac mangc maiv buatc mienh nyei hnyouv. Da'feix nyungc se wuonh mbaeqv. Mbuo Iu-Mienh caux ziex ziex fingx Janx yaac sienx mbuo baamh mienh maaih wuonh mbaeqv nyei. Mv baac mbuo yaac mangc maiv buatc mienh nyei wuonh mbaeqv. Liemh mbuo ganh nyei wuonh mbaeqv mbuo yaac mangc maiv buatc. Da'hmz nyungc se lungh nyei douz. Janx-Taiv nyei waac heuc ไฟฟ้า, Janx-Kaeqv waac heuc 電火. Mbuo Iu-Mienh nyei waac m'nziex oix zuqc heuc lungh nyei douz. Mbuo longc naaiv nyungc douz zoux duqv ziex nyungc. Mbuo haih longc lungh nyei douz zouv hnaangx, longc bungx TV, longc ziux njang. Se gorngv maiv maaih naaic nyungc douz nor, mbuo bungx TV maiv zieqc. Dongh naaic nyungc douz naaic mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc. Maiv gunv ninh gan jienv wuov hlaang daaih, mv baac mbuo mangc maiv buatc. Se gorngv wuov hlaang waaic fai mbuo maiv hiuv nor, mingh nanv zuqc yienx fai douz buov mbuo, qortv mbuo. Maaih deix zungv zuqc naaic nyungc douz buov daic qortv daic mi'aqv. Jiex daaih yie oix naaic mba'hnoi, mba'hnoi ninh ganh haih cuotv daaih fai? Fai maaih dauh ziouv zeix daaih, hlaax caux hleix ni ninh ganh haih cuotv daaih nyei fai? Se gorngv mba'hnoi, hlaax, hleix ninh ganh haih cuotv daaih nor, ninh hnangv haaix nor cuotv daaih? Mv baac se gorngv maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih nor, wuov dauh ziouv se dongh haaix dauh? Ninh hnangv haaix nor zeix hlaax, zeix hleix, zeix mba'hnoi? Mbuonx caux mouc ni ninh ganh haih cuotv daaih nyei fai? Mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev, maaih njang yaac maaih hmuangx, maaih lungh hnoi zanc, maaih lungh muonz zanc. Mbuo Iu-Mienh sienx za'gengh maaih mba'ong nyei. Mba'ong yaac haih piqv ndiangx, piqv saeng-kuv, piqv mienh daic. Mba'ong se ninh ganh cuotv daaih fai maaih dauh ziouv zeix ninh daaih? Mienh muoz-doic mbuo hnamv jiex nyei fai? Mbiungc ni, haaix dauh zeix daaih fai ninh ganh cuotv daaih? Mbuo mouz laanh mienh hiuv nyei, se gorngv maiv maaih mbiungc nor, mbuo baamh mienh yaac maiv haih yiem. Maaih maengc nyei ga'naaiv nyungc-nyungc yaac daic nzengc aqv. Mbuo yaac buatc maaih jung hinc jiex lungh. Naaic ninh hnangv haaix nor haih cuotv daaih? Ninh ganh cuotv daaih fai maaih dauh ziouv zeix ninh daaih? Geh zorng caux mbaengx la'haaix ni, ninh ganh cuotv daaih fai maaih dauh ziouv zeix ninh daaih? Mbuo yaac buatc maaih ndoqv, maaih ndaaih, maaih koiv, yaac maaih njaangh. Naaiv deix ga'naaiv ninh ganh haih cuotv daaih fai maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih? Naaiv norm ndau-beih ni, ninh ganh haih cuotv daaih fai? Yiem naaiv norm ndau-beih nyei ga'naaiv maaih ziex nyungc ga'naaiv. Mbuo buatc maaih la'bieiv. La'bieiv caux naaiv norm ndau-beih ninh ganh haih cuotv daaih fai? Se gorngv ninh ganh haih cuotv daaih nor, ninh hnangv haaix nor haih cuotv daaih? Fai maaih dauh ziouv zeix ninh daaih? Se gorngv maaih dauh ziouv zeix daaih nor, wuov dauh ziouv se dongh haaix dauh? Mbuo yaac buatc maaih hieh zorh saeng-kuv caux yiem wuov lomh ndiev maaih maengc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, aengx caux yiem koiv-ndiev, yiem wuom-ndiev maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv. Ninh mbuo ganh haih cuotv daaih fai? Fai maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih? Mienh muoz-doic aac, meih mbuo hnangv naaiv naaic jiex yaac yiem hnyouv hnangv naaiv hnamv jiex nyei fai? Haiz mienh naaic jiex yaac gorngv jiex maanc muotc ga'naaiv nyei gorn-baengx nyei fai? Se gorngv maaih dauh ziouv zeix naaic deix ga'naaiv daaih nor, ziangh haaix zeix daaih? Zeix daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Wuov dauh ziouv hnangv haaix nor zeix naaic deix maanc muotc ga'naaiv daaih? Ninh zeix daaih zoux haaix nyungc? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv mbuo dau nyei waac dau duqv zuqc fai dau dorngc? Se gorngv mbuo naaic naaiv deix jauv-louc yiem naaiv lungh ndiev nyei janx fai mienh, yietc fingx janx caux yietc fingx janx nyei gouv gorngv daaih maiv fih hnangv. Hnangv naaic haaix fingx janx nyei gouv gauh zien? Se gorngv mbuo naaic naaiv lungh ndiev nyei fingx-fingx janx nor, haaix fingx janx yaac m'daaih gorngv ninh mbuo nyei gouv gauh zien ganh fingx janx. Hnangv naaic mbuo haih sienx duqv naaic deix ziex fingx janx nyei gouv nyei fai? Mbuo Iu-Mienh nyei gouv gorngv daaih yaac maiv hnangv ganh fingx janx nyei gouv. Se gorngv mbuo caux janx gorngv nor, janx daaih gorngv ninh mbuo nyei gouv gauh zien mbuo nyei. Mbuo yaac gorngv mbuo nyei gouv gauh zien janx nyei. Mbuo longc haaix nyungc ndorqc, longc haaix nyungc nziang, bun mbuo hiuv duqv haaix fingx janx fai mbuo Iu-Mienh nyei gouv gorngv daaih gauh zien? Haaix dauh goux jienv naaic deix ga'naaiv bun ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, bun mba'hnoi hlaax hleix ziux ninh ganh nyei ziangh hoc guinh jienv mingh, yaac bun lungh ndiev maaih cun-ciou, maaih hnoi, maaih hlaax, maaih hnyangx. Yiem naaiv norm lungh ndiev mbuo buatc maaih ziex nyungc ndiangx. Maaih deix ndiangx nyei biouv yaac nyanc duqv kuv nyei. Maaih nyungc baav ndiangx nyei biouv nyanc maiv duqv, haih laengc mienh nyei. Weic haaix diuc youc hnangv naaic nor? Haaix dauh bun naaic deix ga'naaiv maaih ninh mbuo ganh nyei cun-ciou? Weic haaix diuc maaih nyungc baav miev haih laengc mienh nyei maiv lamh longc? Yaac maaih ziex nyungc njimv cuotv daaih yiem naaiv norm lungh ndiev, dongh yie naaic naaiv deix jauv maaih gorn maaih baengx nyei fai? Weic haaix diuc hieh zorh saeng-kuv yaac haih ngaatc jaax? Naaiv norm baamh gen mbuo buatc maaih ziex nyungc maiv baengh fim yietc deix. Maaih deix cuotv seix daaih m'zing maengh mangc maiv buatc haaix ndau, maaih deix maiv haih gorngv waac, maaih deix buoz-zaux waaic, maaih deix ziangh hoc mbuo haiz fienx gorngv ndau mbaang ndau mbienv ndapv mienh daic camv haic, yaac maaih nziaaux zunc cuotv daaih buonc biauv waaic camv gau. Naaiv norm lungh ndiev maaih mborqv domh jaax, naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv mborqv domh jaax, zoux bun ziex dorh mienh oix zuqc guangc maengc. Yaac maaih mienh zoux zaqc luv mienh daix mienh. Naaiv deix jauv-louc weic haaix diuc hnangv naaiv cuotv daaih? Maaih haaix dauh haih hiuv duqv naaiv deix gorn-baengx nyei fai? Mienh muoz-doic aac, naaiv deix gorn-baengx meih mbuo oix hiuv nyei fai? Mbuo mouz dauh baamh mienh hnangv haaix nor haih hiuv duqv naaiv deix ga'naaiv nyei gorn-baengx? Yie ganh yaac maiv hiuv duqv naaiv deix ga'naaiv nyei gorn-baengx. Mv baac maaih yietc dauh ninh hiuv duqv naaiv deix ga'naaiv nyei gorn-baengx nyei, dongh hiuv duqv maanc muotc ga'naaiv nyei gorn-baengx wuov dauh. Ninh gorngv ninh yiem ndaangc maanc muotc ga'naaiv. Ninh maiv zeiz kungx yiem ndaangc maanc muotc ga'naaiv hnangv. Ninh gorngv ninh ganh zeix maanc muotc ga'naaiv daaih. Zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv ninh ginv duqv leih maiv go 40 laanh mienh daaih tengx ninh fiev jienv ninh nyei waac, hietv jienv ninh nyei sou. Wuov buonv sou se benx maanc muotc Ziouv nyei sou, weic zuqc fiev jienv maanc muotc Ziouv nyei waac. Se gorngv meih mbuo haaix dauh oix hiuv duqv maanc muotc ga'naaiv nyei gorn-baengx nor, muangx daaux jienv mingh oc.